ווען מיר האלטן מאמר ט"ו פרק ב'. וואס איז געווען דער וואס מיר האבן געלערנט אין פרק א'? אה, שלום שלום. ברוכים הבאים. ברוכים הבאים. איז געווען אין ארץ ישראל די פריערדיגע וואך, הא? כ'בין נישט געווען. ביסט געווען דארט? איז על כל פנים האבן געלערנט, עס איז א לאנגע א לאנגע מאמר, בדרך כלל די מאמרים ביז ערשט איז געווען פון צוויי פרקים, דריי פרקים, דא איז פינף פרקים. גוט, אין דעם פרק רעדט ער דברים כדרבונות וואס מ'רופט עס. ער רעדט דברים כדרבונות. ממש אזוי יא. שארפע רייד, שארפע רייד. על כל פנים מ'הייבט אן מיט דעם אז אז ס'איז דא א חילוק פון יצירת האדם ביז יצירת כל הברואים. יצירת כל הברואים איז געווען דער דער נפש מיטן גוף גייען צוזאמען. אלע פסוקים וואס עס שטייט נישט לאנג געלערנט נאך נישט לאנג געלערנט די פרשת בראשית. תוצא הארץ נפש חיה איז נאר תוצא הארץ שרץ, אלץ איז געווארן א גוף מיט א נפש צוזאמען. מה שאין כן די בריאת האדם שטייט אין די תורה אז ס'איז געווען דער גוף באזונדער און דער נפש באזונדער. פריער איז געווען דער גוף און נאכדעם איז געווען דער נפש. און דאס איז לכאורה א שפלות פארן מענטשן. פארוואס? ווייל אז ס'איז דא א גוף אליין זעט מען דאך אז מ'איז גארנישט. א גוף אליין איז דאך א גולם. ביי א בעל חי קיינמאל נישט געווען אזא מציאות, ווען ס'איז געווען א גוף איז געווען א נפש, ווען ס'איז געווען א נפש איז געווען א גוף. האט ער מאריך געווען, אין פרק א' האט ער מאריך געווען, דאס אין פרק ב' הייבט ער אן צו רעדן וואס איז די הסברה אין דעם, וואס נפקא מינה צו וויסן דאס. והנה טעם וסיבת הדבר מה שהקדוש ברוך הוא שינה אופן יצירת גוף האדם ואופן יצירת גופות כל הבעלי חי. וכל וכל הבעלי חיים בקומתן ובצביונן נבראו. שכוח. זענען בצביונן הייסט זענען געווארן אזוי ווי אזוי ווי זענען געווען שפעטער זענען געבארן געווארן גרויס. והאדם נברא עפר מן האדמה בתחילה נברא גופו ואחר כך ניתנה בו נשמתו. אינו לגריעותא אלא אדרבה למעליותא. וגם זה מה שהאדם נברא מעפר מן האדמה מורה על גודל הפלאת מעלת נשמת האדם. ס'איז מעליותא און ס'איז גאר און ס'איז גאר ווייזט גאר אויף גודל ההפלאה. וענינו. הנה בהד' חלוקות שבהם נחלקו כל הנבראים, והם דומם, צומח, חי מדבר, דאס איז די פיר חלוקות. הנה החלק היותר גרוע ושפל הוא חלק הדומם. והחלק היותר נעלה ומשובח הוא חלק המדבר. ולהיות שהאדם שהוא המעולה ובחיר הנבראים, הנה אופן יצירת גופו הוא בשינוי באופן יצירת גופות שאר בעלי חיים, וגם גוף ועצם החומר אשר ממנו ברא הקדוש ברוך הוא את גוף האדם, עפר מן האדמה, הגס ביותר, מורה על נשמת האדם שהיא בתכלית הרוממות, כהכלל הידוע דכל הגבוה גבוה ביותר, יורד למטה מטה יותר. דאס הייסט אז דאס וואס דער אייבישטער האט געמאכט אז דער אז אז דער ס'זאל זיין פריערט א גוף, און ווי ער זאגט אין פריערדיגן פרק אז א גוף אליין איז א השפלה, דאס וואס דער אייבישטער האט געגעבן די השפלה פאר דעם אדם, איז דאס איז דאס ווייזט עס אבער איז דער גוף טאקע איז מושפל, וועט באלד רעדן אז ס'איז דא זאכן וואס דער גוף האדם האט מער מער חומריות ווי די בהמה, מ'וועט באלד ערשט גיין זען. אבער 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 דאס ווייזט אז די נשמה איז גאר גרויס, און מצד דעם האט מען אים געגעבן אזא שווערן גוף, ווייל ווייל כל הגבוה ביותר נופל למטה יותר, דערפאר האט מען געגעבן דווקא דווקא דעם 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 אדם וואס ער האט א גרויסע נשמה אז ער זאל נעמען א שווער א שווערן פעקל, און דאס איז דער גוף. איז אוואו זעהן מיר דאס? דאס וועט ער באלד מסביר זיין. אבער אוואו זעהט מען דעם יסוד? זאגט ער כמו בגשמיות אנו רואים בכותל אבנים, וכשאבנים בתחתית שבתחתית הכותל נופלים, הנה הם בקירוב אל הכותל. כשנופלים האבנים שבראש הכותל הם בריחוק מן הכותל. וכל אבן שהוא גבוה גבוה יותר, הנה כשנופלת היא בריחוק מן הכותל ביותר. וכן ברוחניות, בין הנשמות והנפשות בנשמת כל חי. דלהיות דנשמת האדם היא גבוה גבוה ביותר, לכן הנני נותן לו הקדוש ברוך הוא גוף מחומר עב וגס ביותר, לפי שבכוחו לברר ולזכך את החומר היותר עב והגס ביותר. ולכן אנו רואים במוחש בטבע בני אדם, יש כאלו שהם בעלי מידות רעות רחמנא ליצלן, יותר הרבה מחיות רעות הדורסות וטורפות, וחכמים המה להרע להועיק לזולתם, מאכן ענג און שלעכט דעם צווייטן. איך האב אמאל געהערט אויסטייטשן די ווערטער, אז וואס גיט זיך ארויס, גערעדט פון רב זעליג, רב זעליג פעלדמאן עליו השלום, וואס גיט זיך ארויס איז מיט דעם ערגער ווי די בהמות, די בהמות איז אויב זיי נעמען צו ביי יענעם איז ווייל זיי זענען הונגעריג, זיי צוליב זיך, ס'איז דא אזא זאך וואס דאס הייסט, כ'ווייס נישט וואס, ס'איז א בינלאומעישער ווארט דאכט זיך, סאדיזם, הא? הא? יא יא. סאדיזם, סאדיזם מיינט מאכן, מ'האט א געשמאק צו מאכן יענעם ענג, וואס ס'שטייט דארט. דאס האט נאר א מענטש, בעלי חיים איז דאס נישטא. די קנאצים איז נישט געווען ביי די בעלי חיים. מאכן יענעם צרות לשם צרות, משפיל זיין יענעם, מאכן יענעם ענג, יענער, דאס דאס קומט פון דעם גוף, פון דעם גוף פון דעם מענטשן וואס אין דעם איז ער ערגער בעלי חיים. איך האב געפרעגט אמאל איינעם א עיתונאי א בעל תשובה, די פארן א עיתונאי ווייסטו וואס דאס מיינט? א לויער. עיתונאי. א לויער. א בעל תשובה, פארוואס אז א עיתונאי און ער איז אין טעלעוויזיע און א בעל תשובה, א חשוב'ער בעל תשובה, ער געגאנגען צוביסלעך אבער היינט איז ער א בעל תשובה גמור, ער האט זיך טאקע נעבעך געדארפט גט'ן ווייל די ווייב האט געזאגט כ'האב נישט מיט אזא איינעם וואלט איך חתונה געהאט. יא. בשעת זי האט חתונה געהאט מיט אים איז ער געווען אזא מזרחי אזא, מיטאמאל איז ער געווארן אזוי, געדאווענט עטליכע שעה שבת. איז על כל פנים איז האב איך אים אמאל געפרעגט פארוואס איז אין די בלעטער נאר דא מען דערציילט צרות, צרות מיט אלע נייעס די איז אלץ אלץ מיט צרות, פארוואס ארויס גייט נישט ארויס אמאל א בלאט וואס עס שטייט די הויפט כותרת די הויפט קעפל זאל שטיין אז דער און דער האט געגעבן אזויפיל און אזויפיל צדקה אזויפיל און אזויפיל האט ער געהאלפן צובראכענע מענטשן, פארוואס? זאגט ער מיר, מיר האבן פרובירט צו מאכן אזעלכע זאכן, זאגט ער, מען האט אויפגעהערט צו קויפן די בלעטער. האט מיר געזאגט, האט מיר געזאגט דעם לשון אויף עברית, הציבור רוצה דם, די מענטשן ווילן זען בלוט, דאס הייסט די מענטשן ווילן זען, ווילן זען, אזוי דאס אזא, אזא, אזא אויסדריק, אזא, אזא אויסשפראך. זיי ווילן בלוט, זיי ווילן זען הערן צרות, דער איז א גנב, דער איז א, דער האט געטון אזוי, דער האט געטון, פון דעם, דאס איז סאדיזם, דאס איז נישטא ביי קיין בעל חי, דערפאר האבן זיי נישט קיין בלעטער. נישט קיין בלעטער. מיט מאנכע קומט פארוואס האט דער אייבישטער געגעבן א מענטשן אזא שווערן גוף ווייל ער האט אים געגעבן א גרויסע נשמה, וועט באלד זאגן אז די מטרה איז דירה בתחתונים דערפאר האט ער אים געגעבן א שווערע א שווערע ארבעט, וואס גייט ער זאגן? יא. דאס איז וואס ער זאגט, נאכאמאל זעהן אינווייניג. ויש כאלו שהם בעלי מידות רעות רחמנא ליצלן, יותר הרבה מחיות רעות הדורסות וטורפות, וחכמים המה להרע להוג לזולתם, מאכן ענג און שלעכט דעם צווייטן, וגוזלים ורוצחים בכדי למלאות תאוות נפשם, דעל הרוב ומצד הנטיות הרעות של הגוף, ס'קומט, על פי רוב קומט עס נישט פון נפש זאגט ער, אפילו פון נפש הבהמית, דאס קומט דווקא פון גוף על פי הרוב, די נטיות הרעות של הגוף פועלות לרעה על נפשם, היינו הגברת הגוף על הנפש, שישכיל ויתחכם, וואס מאכט וואס וואס פועלט ער אויפן נפש? שישכיל ויתחכם איך להפיק מזימותיו בגזילה ורציחה, איז דער ענין פון גזילה מיט רציחה די חכמות פון דעם, דאס דאס קען נאר דער נפש, דאס קען נישט דער גוף, אבל הנפש מצד עצמו, רעדט ער דא מיטן נפש האלוקית, היא בתכלית המעלה וביכולת האדם לעלות בעילוי אחר עילוי במעשה הטוב ולהגיע להדרגות רוחניות הנעלות ביותר. ס'ווייזט אויס רעדט ער דא, ווי ס'ווייזט אויס רעדט ער דא וועגן דעם דעם אפילו וועגן דעם נפש הבהמית. רעדט וועגן נפש הבהמית. איר ווייסט אז ס'איז געווען גוים וואס האבן געהאלטן אז די גאנצע תכלית הבריאה, פילאסאפן געווען וואס האבן געהאלטן אז די גאנצע תכלית איז כדי א מענטש זאל משנה זיין דעם טבע, דעם טבע פון זיינע, פון די מידות רעות, איר ווייסט פון דעם? אריסטו האט א ספר הייסט עס ספר המוסר. אה? איר ווייסט? נאך דא צו באקומען? איך קען עס פון די ספרים פון מסתמא קען מען עס קריגן, נאר ס'איז אפשר נישט אויף, איך קען עס פון די ספרים, דער עקידה ברענגט אים זייער אסאך, עקידת יצחק איז א ספר וואס מ'האט געלערנט געווען זמן פון די ראשונים, בערך סוף זמן הראשונים. דער ספר גדול וואס עס ווערט געברענגט אין חסידות אסאך מאל דער ספר איז אין עקידה ברענגט ער אראפ פון דעם ספר. איז ער האלט אז די גאנצע כוונה איז צו משנה זיין די מידות, דאס איז מצד נפש הבהמית אפילו. א נפש הבהמית האט שכל, אפילו א נפש הבהמית האט אויך שכל, צו פארשטיין אז ס'איז נישט, אז ס'איז נישט שיין, אז ס'איז נישט גוט. מ'זעט דאך אז אפילו אין עניינים אנדערע זאכן איז א, למשל צניעות, שטייט אין גמרא, האט מען געלערנט פון א חתול, פון א חתול, אנדערע בעלי חיים האבן עס נישט. איז א מענטש, א מענטש, א נארמאלער מענטש האט די מידת הצניעות. מיט בגדים גייט קיינער נישט. דער איינציגער מענטש וואס ער פארשטייט אז מען דארף גיין מיט א בגד, דאס איז דער אדם. דאס איז מצד דעם נפש. איז הגם אז אין נפש איז אויך דא נטיות רעות אבער על פי רוב זאגט ער איז אלע נטיות רעות קומט פונעם גוף. אקעי המעשה המובא בראשית חכמה שער האהבה פרק ב', האב איך געברענגט דעם ראשית חכמה, איך האב אמאל געהערט בעל פה, האב איך אמאל געהערט דעם סיפור, איך האב עס געוואלט זען אינוויניג, קיינמאל נישט געהערט געזען אינוויניג, און איך זע נישט אין פרק ב' האב איך איבערגעקוקט און איך טרעף עס נישט. ביי אייך איז דא א ראשית, ביי אייך איז דא א אוצר החכמה ביי אייך אין ספריה? אני באמצע שיעור עכשיו, אולי נדבר ב-10:15, בסדר? אה? אוצר החכמה איז נישט דא, ניין. ניין, מ'האט נישט. איך האב נישט קיין אוצר החכמה. איך האב ביי מיר אין כולל האב איך א אוצר החכמה, איך וועל אריינקוקן. וואס איך ווייס די מעשה, אז ס'איז געווען איינער א איש פשוט, און וואלט זיי ווער דאס געווען, צו ס'איז געווען א איד צו א גוי, וואס ער האט וואס די בת מלך האט אים געזאגט אז זי וויל חתונה האבן מיט אים, און זי האט אים געהייסן ווארטן אין א פלאץ אין בית הקברות, אזוי ווי איך געדענק. און האט געווארט 3 טעג, איז זי נישט געקומען. האט ער אריבערגעפירט די גאנצע רצון זיינער צום אייבערשטן, און ער איז געקומען צו א מורא'דיגע מדריגה פון אהבת השם. דאס האב איך געהערט בעל פה אמאל. איך פארשטיי אז דאס איז די מעשה. אויכעט פון ראשית חכמה, בשם ראשית חכמה. קיין מעשה, oh, דאס איז די ווערטער, די לעצטע ווערטער. אבל הנפש מצד עצמו בתכלית המעלה וביכולת האדם לעלות בעילוי אחר עילוי במעשה הטוב ולהגיע לדרגות רוחניות הנעלות ביותר. וכמעשה המובא בראשית חכמה שער האהבה פרק ב'. אפשר איז נישט פרק ב' פשוט. מען דארף שוין זוכן אנדערע פלעצער. טרעף עס נישט בקיצור. בעזר השם עס טרעפן. וואס וויל ער ברענגען פון דעם? אז א מענטש קען קומען פון די נידעריגסטע מדריגה ביז קומען צו עילוי הגדול ביותר. וזה יובן מה שאמרו חז"ל, שישה דברים נאמרו בבני אדם, שלושה כמלאכי השרת ושלושה כבהמה. והאדם הנה מצד טבע גופו ונטיותיו כבהמה. והאדם שעושה מעשה בהמה, הרי הוא גרוע מן הבהמה. בהמה אין לו דעת ואדם יש לו דעת. ומצד טבע נפשו ונטיותיו הוא כמלאכי השרת, שיכול להגיע לדרגות הרוחניות הנעלות ביותר. והאדם כשעולה במעלת הדעת הוא גבוה במעלה ממלאכי השרת. דא שטייט, דער מאמר חז"ל שטייט שלושה כמלאכי השרת. אבער ער זאגט אז דער אדם בשעת ער גייט ארויף מיט די מדריגה, ווערט ער נאך מער פון די מלאכי השרת. פארוואס? די מלאכי השרת הן עמידתם בעולם רוחני. וכמאמר כלום יצר רע יש בכם. אבל האדם שבעולם הזה הגשמי, הוא משכיל בעניינים היותר נעלים בהשגת אלוקות. והשגתו זאת פועלת בו רצוא ותשוקה להידבק באלוקות, הרי הוא למעלה יותר ממלאכי השרת. כי בעבודתו זאת, הרי הוא מעלה את הגשמיות דעולם הזה. וואס זאגט ער? ער זאגט אזוי, ער זאגט אז א אדם ווען ער איז במעלה אזוי ווי א מלאך, ווערט ער מער ווי א מלאך. פארוואס? ווייל ער איז דאך מעלה דעם גוף, וואס דאס האט נישט דער יצר הרע, דאס האט נישט דער מלאך. כלום יצר הרע יש ביניכם. איז וואס מיינט ער דא? ער מיינט צו זאגן אז ס'קומט אים א, מ'זאגט א פרס, קומט אים א פרס, צו ער מיינט אז טאקע א העכערע מדריגה אויכעט. דער לשון איז הרי הוא למעלה יותר מלאכי השרת, נישט נאר וואס ס'קומט אים א. א פרס, נו, עס קומט אים א מתנה פאר דעם, אז ער האט געמאכט א שיינע ארבעט. נאר מיט דעם ווערט ער טאקע העכער, העכער פון מלאכי השרת. דא איז ער עס נישט מסביר, אבער אין אנדערע ערטער שטייט יא דער ביאור אויף דעם, אז וויבאלד אז ער דארף מעלה זיין אזוי ווי א מענטש אז ער האט א שווערן פעקל און ער מוז טראגן דעם פעקל, ווערט נתגלה ביי אים טיפע כוחות. מצד די טיפע כוחות קען ער אויסהאלטן. איר ווייסט אז ס'איז דא אזא זאך וואס מ'רופט דאס חיסון, חיסון. נו, איינער קען עברית ביי אייך? אז ס'איז דא, אז מ'זאל נישט האבן קיין ווינטער פארקילט מען זיך. איז דא אזא זאך וואס מ'נעמט א חיסון מ'זאל זיך נישט פארקילן. ווי אזוי, וואס טוט מען? ווי אזוי ארבעט דאס, ווייסט איר? אך, ווייסט וואס? מ'נעמט מ'געט א שטעך? יא. וואס טוט מען? וואס איז? מ'לייגט אריין אין דעם גוף פון דעם מענטשן, לייגט מען אריין א חלק פון די מחלה. און יעמאלט איז דער מענטש דארף מעורר זיין זיינע כוחות אנטקעגן די מחלה, במילא באקומט ער גרויסע כוחות, און שפעטער פארקילט ער זיך נישט. דערפאר איז דער חיסון טאר מען נישט געבן בשעת דער מענטש איז שוואך. אמאל איז פאראן לא עלינו וואס מען גיט דעם חיסון, און מענטשן לא עלינו געשען די ערגסטע זאכן. פארוואס? ער האט געהאט היץ, ער האט געהאט עפעס פראבלעמען, און בשעת מען האט אים געגעבן דעם חיסון, האט אים געגעבן א טייל פון די מחלה, האט ער נישט געהאט קיין כוחות זיך צו מתגבר זיין, איז ער געווארן באמת קראנק טאקע. ווי רופט מען ביי חיסון? איר ווייסט וואס איך מיין? Flu shot. A flu shot. Vaccine, vaccine. Vaccine, okay. Vaccine איז אנדערע זאכן. איז דאס קאלט געווארן דווקא? ניין. דאס איז גוט, ס'איז גוט, די ס'ווערט, די ס'מאכט יכול. יא. איז וואס איז דא, לכאורה איז דא אויך די זעלבע זאך. וויבאלד אז דער גוף פון מענטשן איז א שווערער, און אויב ער האט כוחות אין נפש, אזוי ווי דער מלאך, אבער דער מלאך דארף נישט ארויסגעבן די טיפערע כוחות זיינע. מה שאין כן דער אדם, וויבאלד ער דארף משנה זיין דעם גוף, דארף ער ארויסגעבן טיפע כוחות, און ער גיט ארויס טיפע כוחות, איז ער במילא מער ווי מיט די מלאכים. נאר דער מלאך האט אויך די כוחות, זאגסט? אה? דער מלאך האט אויך די כוחות, און ער ברענגט עס ארויס? נאכאמאל? דער מלאך האט אויך די כוחות? קען זיין, אבער האט קיינמאל נישט קיין געלעגנהייט ארויסגעגעבן דאס. דער מענטש האט אויך געהאט פריער די כוחות, כל זמן ער האט נישט געהאט קיין שווערקייט, האט ער נישט געהאט קיין געלעגנהייט עס ארויסצוגעבן. אז א מענטש האט כוחות גאר אסאך מערער. איך האב אמאל געהערט אז די חוקרים זאגן אז דער מוח, א מענטש ניצט אויס דעם מוח נישט מער ווי עטליכע פראצענט. כ'ווייס נישט ווער, ממש איינציגע פראצענטן. אסאך מער כוחות איז דא אין מוח וואס איז נישט אויסגעניצט. אזוי האב איך געהערט. ווי אזוי זיי האבן געמאכט די חקירה ודרישה ווייס איך נישט. אבער איך ווייס א מעשה פון איינעם א איד וואס האט געהאט ער האט געהאט א פראבלעם ער איז געווען א ראש ישיבה, ער האט געהאט א פראבלעם ער איז געהאט, ער איז אראפגעפאלן, איר קענט הר נוף, ווייסט איר דעם געגנט אין ירושלים הר נוף? עס איז דא ס'איז א בארג, הר נוף איז א בארג, איז ער אראפגעפאלן עפעס געכאפט א קלאפ אין קאפ און ער געלעגן עטליכע. עטליכע חדשים איז ער געלעגן מיט א קאמא, און די בחורים, די תלמידים זענען געקומען, מ'האט געזאגט אז מען דארף רעדן מיט אים, לערנען מיט אים, זענען זיי געקומען לערנען מיט אים, איז האבן זיי געלערנט, איז געווען א געווען בבא קמא אין ישיבה דאכט זיך, האט מען געלערנט דעם ערשטן דף, יעדער בחור וואס איז געקומען, געווען א סדר, איצטער קומט דער בחור, עס ווערט, האבן זיי אלע געלערנט דעם ערשטן דף, האט מען געזען איין מאל, מיר דערציילט זיינער א תלמיד, אז ער מאכט אזוי מיטן פינגער, האבן זיי פארשטאנען אז ער וויל מ'זאל איבערבייטן א צווייטן דף, האט מען אנגעהויבן דעם צווייטן דף, און נאכדעם איז געקומען א דריטע, אזוי צוביסלעך. היינט איז ער א נושא ונותן אין א כולל פון ר' אשר ווייס, איר הערט? חושן משפט, א כולל פון חושן משפט. איז דאקטוירים זאגן אז ס'ארבעט ביי אים מער נישט מער ווי 3% פון דעם מח, די אלע אנדערע 97% איז געבליבן מיט א פראבלעם ווי ס'איז געווען. אזוי זאגן די דאקטוירים. און אז א נושא ונותן אין א כולל פון חושן משפט. וואס ווייזט דאס? אז מיר באמת אפילו אונזער מח ארבעט 100%, אבער וויפיל מ'נוצט דאס אויס איז זיכער נישט מער ווי איינציגע פראצענט. ס'איז דא א טבע אויף א מענטש וואס דארף נוצן 100%? איך ווייס נישט צו ס'איז דא א טבע, אבער עס טוט וויי צו הערן אזא זאך, אז א מענטש האט כוחות און ער נוצט עס נישט אויס. מיר האט דערציילט דא איינער, איר הערט, דא איז געווען איינער פון ענגלאנד, פארגעסן די נאמען, געווען אויף יום טוב איז ער געווען דא. האבן מיר גערעדט וועגן דעם אז אין תשובה, מען זעט אז תשובה על פי חסידות, די גאנצע אריכות ארום לייגט אוועק דעם דגוש נישט אזוי אויף דעם חלק פון די עבירות, נאר אויף דעם חלק פון די כוחות וואס א איד האט, וואס די כוחות וואס די נשמה איז, תשובה, תשובה תתאה שטייט אין אגרת התשובה. די לאנגע אריכות איז צו מסביר זיין פון וואנעט קומט די נשמה, און דער יוד פון שם הוויה און דער קוף פון שם הוויה. נישטא, די אריכות איז מער אין די מעלה פון די נשמה, ווייל דאס איז דער גרעסטער ווייטיק וואס מען נוצט נישט אויס, אז מען נוצט נישט אויס די כוחות, דארף מען דאך וויסן וואס איז א כוחות מען האט. האט דערציילט אז א מגיד שיעור פאר א 14 יאריגע אינגלעך, 14, 16, דער איד וואס איז געווען אויף יום טוב אין ענגלאנד, האט ער געזאגט אז ער האט א תלמיד א גרויסער בעל כשרון אבער ער נוצט נישט אויס און אלעמאל זידלט ער אים, ער זידלט אים, לעצטנס דא האט ער אים געזאגט איינמאל, האט אים פארגעשטעלט וואס א כשרונות ער האט און ער נוצט עס נישט אויס. האט ער געזאגט, רבי, זאגט עס מיר נישט מער, איר קענט מיר רופן שייגעץ, איר קענט מיר רופן די ערגסטע נעמען, דעם ווארט אז איך ניץ נישט אויס מיינע כוחות זאלט איר נישט מער, איך קען עס נישט אויסהאלטן, זאלט איר נישט מער נישט זאגן. אזוי האט ער דערציילט. דאס איז דער גרעסטער ווייטיק, דער גרעסטער ווייטיק. איך וועל דיר דערציילן למשל, אז דו האסט געהאט א, אין שטוב איז געווען עפעס א שקית, א, נו, א ענוועלאפ, כ'מיין נישט קיין ענוועלאפ, א פאפיר וואס איז געלעגן א גרויסער סכום געלט, נישט געוואוסט אז ס'איז געלעגן דארטן, ס'איז געלעגן, איינער האט עס געברענגט, איך ווייס ווי ס'איז געווען, און וויבאלד ס'נישט געוואוסט וואס דאס איז, איז עס אריינגעווארפן אין מיסט. ס'איז נישט אויסגענוצט, ס'איז נישטא גרעסערע ווייטיק פאר דעם. האסט נישט געארבעט אויף דעם, ס'איז געקומען אין שטוב, כ'ווייס ווי אזוי איינער האט עס געברענגט, כ'ווייס נישט ווי, און דאס נישט אויסגענוצט, ס'איז א געפערליכע ווייטיק. דערפאר אז א מענטש הערט אז ער האט כוחות און נוצט נישט אויס, קען זיין קען עס נישט האבן קיין תביעה אויף דעם, אבער ס'טוט וויי אזא זאך, ס'דארף וויי טון. על כל פנים, דער ענין שטייט אז מצד דעם ווייל ער דארף, דערפאר איז ער בעל תשובה, איז בחילא יתיר, וואס איז בחילא יתיר? די אהבת השם איז א גרעסערע, שטייט מפורש אז דאס איז דער טעם, וויבאלד ער האט זיך געדארפט מתגבר זיין אויף די שווערקייטן, האט ער מעורר געווען ביי זיך אסאך א שטארקערע אהבת השם. איז יעדער מענטש באמת האט דאס, יעדער מענטש האט דאס. וויבאלד אז דער טבע פון א מענטשן איז א שלעכטער, איז אויב ער איז א נארמאלער מענטש, ער שטייט אויף אינדערפרי און און ער גזל'ט נישט, און ער מאכט נישט אן קיין צרות א מענטשן, און ער זאגט גוט מארגן א מענטשן אין גאס, און ער פרעגט אים וואס ער מאכט, און ער אינטערעסירט זיך אין זיין גוטס, איז מוז ער מעורר זיין כוחות פון נפש. יא. וכמאמר כלום יצר בכם, אבל לאדם שבעולם הזה הגשמי, הוא משכיל מעניינים היותר נעלים, השגת אלוקות. השגתו זאת פועלת בו רצוא ושוב לעולם אלוקות, הרי הוא למעלה יותר ממלאכי השרת, כי בעבודתו זאת הרי הוא מעלה את הגשמיות דעולם הזה, ומאי טעמא, ס'דא א ווארט פון בארדיטשובער רב, איר הערט? בארדיטשובער רב. זאגט ער אזוי, אז אז א אי אז א אז א גוי קען פאסטן, אבער עסן און עסן לשם שמים קען נאר א איד. דאס קען נישט קיין גוי. האב איך אמאל געזען פון ראדזינער, דער ראדזינער, דער ראדזינער האט געמאכט א הקדמה, בעל התכלת האט געמאכט א הקדמה אויף דעם טאטנ'ס ספר. טאטנ'ס ספר האט געהייסט. איינער איז באקאנט עפעס אין ראדזין? בית יעקב? ווי? בית יעקב? בית יעקב? בית יעקב, יא. אויף בית יעקב. האט ער געמאכט א הקדמה אויפן בית יעקב, און די הקדמה אליין איז א גאנצע ספר. מ'האט עס ארויסגעגעבן אפילו אלס א ספר בפני עצמו, עס הייסט ספר הקדמה, אה? האסט געזען? דארטן זאגט ער א הלכה, ער ברענגט א הלכה. און ער טייטשט עס אויס אויף אזא אופן, אז עס שטייט אין רמב"ם אז א גוי קען נישט מקריב זיין נאר א עולה, זאגט מען קען דאך מאכן קרבנות פון גוים אויכעט נאר א עולה, מה שאין כן א איד קען מקריב זיין א שלמים. וואס איז דאס? א גוי קען פאסטן, קען נישט עסן, א עולה איז כולו כלול להשם, דאס קען א גוי אויכעט. אבער א שלמים איז דאך איז דאך דער כהן עסט און דער בעלים עסט, דאס קען נאר א איד, וואס איז דער טייטש פון דעם? אז א גוי קען אוועקגיין אין א אנדער זייט, כאילו ס'איז נישטא דער עולם הזה, אבער אויב עס איז דא דער עולם הזה און זיך מתגבר זיין אויפן עולם הזה, נישט נאר ס'איז דא, נאר ער ניצט דאס טאקע, מוז ער ניצן גרויסע כוחות, און די גרויסע כוחות האט נישט קיין גוי, מוז ער האבן, מוז זיין א איד אויף דעם. נסכים קען ער אויך נישט. אה? נסכים קען ער נישט. נסכים. נסכים קען ער נישט. ער זאגט נסכים קען נישט א גוי ברענגען. א קרבן נסכים, נסכים. פסחים קענען זיי נישט ברענגען. נסכים, נסכים. אה, נסכים אויך נישט. אה. נסכים, נסכים אויך נישט. חיים קען ער נישט טרינקען. נסכים? חיים קען ער נישט טרינקען. נישטא קיין נסכים ביי זיי? זאגסטו א גוי קען נישט טרינקען קיין לחיים זאגט ער. אה, קען נישט טרינקען לחיים. איך האב אמאל טאקע געברענגט א, אמאל געברענגט א צושטעל צו דעם. א מורא'דיגע זאך. ס'איז דא די מילואים, מילואים, ווייסט איר מילואים, דא די ימי המילואים, ימי המילואים האט מען געברענגט קרבנות. פון די אלע קרבנות וואס מען ברענגט אין ימי המילואים, האט געברענגט א חטאת מיט א וואס נאך, מיט א עולה, עס איז געווען שלמים. דעם שלמים, דער איינציגער קרבן וואס מען רופט, וואס מען רופט על שם א, על שם א, על שם א, דער איינציגער קרבן וואס מען, וואס מען רופט מיטן נאמען מילואים איז נאר דער שלמים. ער קוקט אן אין תורה, נישט קיין פשוטע זאך. מילואים איז א שם כללי אויף די גאנצע א גאנצע עבודה וואס איז געווען ימי המילואים. אבער די קרבנות, וואס א קרבן רופט מען מיטן נאמען מילואים איז נאר דער שלמים, איל המילואים. וואס איז דאס? דער חינוך, מילואים איז דאך דער חינוך. רשי זאגט אז מילואים מיינט למלא את ידיהם, דאס גיט א נתינת כח אויף די גאנצע צייט. איז מילואים, איז נאר דער שלמים קען זיין א מילואים. דער עולה קען נישט זיין קיין מילואים. דער עולה איז, מען דארף עס האבן טאקע, אבער ס'איז נישט, אבער ס'איז נישט, נישט מיט דעם גייט מען ארויס אויף די וועלט, נישט דאס איז דער חינוך אויף דווקא עס מוז אריינקומען א חתן וואס ער דארף חתונה האבן באלד, איז א בחור איז קען יעדער איינער זיין, אבער זיין א אינגערמאן ווי ס'דארף צו זיין, דאס איז אן עבודה, דאס איז אסאך שווערער. דאס איז פארוואס? ווייל ער דארף שמייכלען, דארף אריינקומען אין שטוב, דארף ער שמייכלען, ער דארף זיין א מענטש, און דארף זיין אויסגעמישט אין עולם הזה, און דארטן אין זין האבן דעם אייבערשטן, דאס איז אל המילואים, דאס איז א באזונדערע. דערפאר גיט מען צייט, אז א חתן וואס ער ווארט, דערפאר גיט מען צייט דארף זיך צוגרייטן די צייט פון ווען מען ווערט א חתן ביז מען האט חתונה, דארף מען זיך צוגרייטן אויף אזא גרויסע עבודה. יא. מיר דערציילט איינער, דער לעלובער רבי, משה מרדכי, משה מרדכי, דער זיידע פון היינטיגן, ער פלעגט גיין אין מקווה, לעצטע יארן איז ער מיטגעגאנגען מיט אים איינער, זיי האבן געקענט וויסן ווען ער גייט, וואס ער גייט. דערציילט דער וואס איז מיטגעגאנגען מיט אים עטליכע מאל, אז ער פלעגט מיטגיין מיט אים אין מקווה אסאך מאל נאכן דאווענען, נאכן דאווענען איז ער געגאנגען אין מקווה, אסאך מאל פלעג ער גיין פארן דאווענען, אבער אסאך מאל איז ער געגאנגען נאכן דאווענען, ער האט געזאגט דעם מלווה אז דאווענען אן א מקווה קען איך, אבער עסן אן א מקווה קען איך נישט. אה, איר הערט א מעשה? דאס איז דאס, דער כח פון מעלה זיין, דאס מיר געבן א אידן. דאס מיר געבן א אידן, דאס מיר, אבער דער זאך א בן אדם, מיר געבן א בן אדם, וואס ווייזט אויס דא, איז מעלות וואס מיר געבן א בן אדם אפילו אלס דעם נפש, נפש הטבעית, נפש השכלית, א מענטש, האדם באשר הוא אדם, איז דא אזא לשון, האדם באשר הוא אדם, איז א איש שכל און ער פארשטייט אז מידות רעות איז נישט קיין שיינע זאך, און דערפאר באהאלט ער עס, זאל וויסן די אלע בעלי מידות רעות דערציילן נישט, זיי דערציילן נישט, זיי האבן אלע תירוצים פארוואס זיי מוטשען יענעם, זיי זאגן פארשידענע זאכן, אבער זיי שעמען זיך ארויסצוזאגן דעם אמת אז עס קומט פון מידות רעות, פארוואס? ווייל זיי פארשטייען עס איז נישט שיין. כ'האב אמאל געהערט אז דא איינער א מוסר'ניק, איינער פון די חכמי המוסר פון פריערדיגן דור, דערציילט מען אז ער האט געזאגט אז מענטשן פרעגן וואס קומט ארויס וואס מען לערנט מוסר, מען לערנט מוסר און מען איז נישט מקיים, האט ער געזאגט אז מען לערנט אויס א מענטשן, א מענטש באופן טבעי איז א קליין קינד ווערט געבארן, איז די צרכים מאכט ער באופן טבעי, ער קען עס מאכן אויף דר'ערד, ער קען עס מאכן אין די בגדים, ער פארשטייט נישט. און א קינד איז אפילו נישט נאר פארשטייט נישט, ס'איז דא א תקופה וואס ער שפילט זיך מיט דעם, און די מאמע דארף אים מחנך זיין, דאס איז חינוך, חינוך צו נקיות, מ'איז מחנך דעם קינד, און מחנך אז, זאגט ער, איז וואס געשענט? זאגט ער, נאכן גאנצן חינוך, זאגט ער, איז וואס? הערט ער אויף צו מאכן צרכים? ער מאכט, נאר פארשטייט אז ס'איז נישט שיין, און ער מאכט עס בצניעות, און ער שעמט זיך, און ער דערציילט נישט, ער מאכט נישט קיין פרסום, ער פארמאכט די טיר, און ער, זאגט ער, איז אז מ'לערנט מוסר וועגן מידות רעות, זאגט ער, קומט מען אויך צו צו אזא מדריגה אז מ'שעמט זיך מיט דעם לכל הפחות. און מ'גיט אכטונג אז טאמער האט מען מידות רעות, זאל עס נישט זיין בפעילות, זאל עס זיין בצניעות. אזוי האט איינער פון די חכמי המוסר געזאגט, אן לערנען מוסר? און אזוי ווי א קינד פארשטייט נישט אז ס'איז נישט קיין שיינע זאך. דאס איז די תכלית פון מוסר? דאס איז די תכלית פון לערנען מוסר? אה? דאס איז די תכלית פון לערנען מוסר אדער נאר פון זיך פארשטעלן? דאס איז אויפן וועג, עס איז א תכלית פון אויפן וועג. דאס איז א, מען גיבט אויפן וועג צו דעם תכלית גיבט מען עפעס א, ווי זאגט מען, מען גיבט א שופ, ווי זאגט מען, מען גיבט א עידוד, עפעס וואס האב איך אויפן וועג אויכעט קונה געווען. א מענטש פארט אויף ביזנעס, וויל מאכן גרויסע רווחים, אבער אויב ער אויפן גאנצן וועג איז ער הונגעריג און ער עסט נישט און ער טרינקט נישט, שטעלט מען אוועק אז אויפן וועג צום יריד האט ער אויך עפעס קליינע רווחים, איז ממילא האט ער מער כח צו זיך אויכעט איינע פון די רווחים, אז ער הייבט אן צו פארשטיין עס איז נישט שיין. דאס איז האדם באשר הוא אדם. דער לשון האדם באשר הוא אדם איז א לשון אין חסידות. ס'איז א מענטש, אלס מענטשליכקייט, אזוי זאגט מען, מענטשליכקייט. על פי תורה, איך קלער אז על פי תורה דארף מען מדגיש זיין מענטשליכע מידות, מידות טובות. אזוי איז דאך, מען האלט זיך אין איין רעדן, דארף זיך פירן מענטשליך. חוץ פון אידיש, דארף מען זיך פירן מענטשליך. די וואס האבן נישט דעם יסוד. שלום שלום. שלום, לאנג נישט געזען. א זכיה, ער גיט איבער, פארקויפט. ברוך השם, ער לעבט. מען רעדט דא אז א מענטש אלס מענטש דארף זיך אויך פירן, דארף זיך אויך פירן מיט מידות טובות, נישט נאר אלס איד. אלס איד, מענטש. אלס מענטש, יא. אזוי איז דאס, ניין? דרך ארץ. יא, אז א מענטש איז, אין על פי תורה דארף א מענטש זיך מחנך זיין, מחנך זיין די קינדער, מחנך זיין זיך. לעולם יהיה אדם, געדענק איך פלעגט מיין טאטע עליו השלום זאגן פון צדיקים, לעולם יהיה אדם, דארפסט דארפסט זיין א מענטש. ער רעדט דא אז א מענטש האט א תפקיד וואס די אלע בעלי חיים האבן נישט, די בעלי חיים איז די בעלי חיים איז זענען געבוירן געווארן לכתחילה דער נפש מיטן גוף צוזאמען, מה שאין כן דער אדם איז געווען פריערט א גוף און נאכדעם איז ויפח באפיו נשמת חיים. דאס איז געווען א זמן וואס איז געווען דער גוף אליין, דאס הייסט אז דער גוף פון דעם מענטשן איז האט נטיות רעות מער ווי א בעל חי. דאס איז איינע פון די זאכן וואס א מענטש האט א מצד דעם גוף קען ער האט ער א געשמאק צו מאכן יענעם ענג. נישט מצד דעם וואס ער וועט פארדינען עפעס, מאכן דעם לשון דא. חכמים המה להרע, אויף אידיש זאגט ער, מאכן ענג און שלעכט דעם צווייטן. רש"ב, דער רש"ב. איז אויף דערפאר האט מען געגעבן א נשמה, ער האט א שווערערן גוף פאר א בעל חי. אמאל גייט אויסטייטשן אז א בעל חי אז ער עסט און ער כאפט צו די עסן ווייל ער איז הונגעריג, אבער מאכן שלעכט יענעם ווייל ער וויל מאכן שלעכט, דאס איז נישטא ביי בעל חי, דאס איז ביי א גוף פון א מענטשן. און אז א מענטש האט דערפאר דער אייבערשטער געגעבן א נשמה, וואס די נשמה האט כוחות אויף מגביר זיין דעם גוף, איז אויב אז די נשמה איז מגביר דעם גוף, ווערט ער מער ווי מלאכי השרת. מלאכי השרת האבן עס נישט. מלאכי השרת האבן א ליכטיגן גן עדן דארט. אן קיין ניגוד. יא. נתגבר. דאס איז דף ס"ה? קונטרס המעיל. יא. כי בעבודתו זאת הרי הוא מעלה את הגשמיות לעולם הזה. מאי טעמא? לעצטע פאר שורות. מאי, לעצטע פאר שורות אין פרק ב'. ומאי טעמא לא נשתנה אופן יצירת גוף האדם מיצירת שאר הבעלי חיים. וגופו הוא מהחומר העב וגס ביותר. להיות דבכוח נשמתו להאיר גם את החושך הגס, ולהפכך החשיכה של הגוף הגס לנהורא, להיות כי זהו תכלית הכוונה בבריאת האדם בירידת נשמתו לעולם הזה. תכלית ירידת הנשמה איז כדי צו מעלה זיין דעם שווערן גוף, דערפאר האט מען אים געגעבן א תפקיד וואס א מלאך האט נישט דעם תפקיד. פרק ג', וזהו מעלת עולם הזה הגשמי לגבי עולמות העליונים הרוחניים, ומעלת ירידת הנשמה בהתלבשותה בגוף גשמי ונפש הטבעי לגבי מעלת עמידתה בגן עדן בתכלית היחוד והביטול לאלוקות, ס'איז דא א מעלה דווקא דא אין עולם הזה וואס איז מערער אפילו ווי ער זיצט שפעטער אין גן עדן, נישט אומזיסט ווילן אלע בלייבן לעבן, וואס ווילן אלע בלייבן לעבן? ס'איז דא א גן עדן, אבער וואס מ'קען דא צוקומען קען מען דארט נישט צוקומען. כמו שכתב רבינו נשמתו עדן, דאס מיינט דער אלטער רבי, סוף ספר שבינונים פרק ל"ו אין תניא, שתכלית בריאת עולם הזה הוא שנתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, וזהו ענין השתלשלות העולמות וירידתם ממדריגה למדריגה, על די וואס איז בתחתונים ער מסביר דארטן וואס איז בתחתונים, נישטא קיין מקום ביים אייבערשטן וואס איז עליונים מיט תחתונים, תחתונים איז די מדריגה, אז די גאנצע השתלשלות העולמות וירידתם ממדריגה למדריגה, על ידי ריבוי לבושים המסתירים האור והחיות שממנו יתברך, עד שנברא עולם הזה הגשמי והחומרי ממש, והוא התחתון במדריגה שאין תחתון למטה ממנו בענין הסתר אורו יתברך וחושך כפול ומכופל. דער חושך וואס איז דא דא אין עולם הזה איז נישטא אין אלע עולמות. עד שהוא מלא קליפות וסטרא אחרא, הגם אז ס'איז דא קליפות אין העכערע עולמות אויכעט, אבער אזא הסתר איז נישטא נאר אין עולם הזה. עד שהוא מלא קליפות וסטרא אחרא שאין נגד הוויה ממש, לומר אני ואפסי עוד, וואס אז די קליפות דא למטה האלטן אז נאר איך בין דא, דאס איז נישטא למעלה, די קליפות למעלה שטייט אז זיי זאגן אלקא דאלקיא, זיי ווייסן אז ס'איז דא א בעל הבית אויף זיי, נאר זיי זאגן אז זיי זענען עכט אלקא, נאר ער איז אלקא דאלקיא. אבער זיי אבער די קליפות דא יא אה? זענען מודה אז ס'איז דא. יא. מה שאין כן דא אין עולם הזה איז די קליפות אזוי שטארק אז מ'זאגט אני ואפסי עוד, נאר איך בין דא. איי וואו ביסטו געווארן? ווי ביסטו געווארן? וואס פרעגסטו אזעלכע שאלות? איך בין דא און דאס איז עס. דאס איז שוין די האבן פרנסה פון דעם, ווי זיי האבן פרנסה זוכן תירוצים, זאגן דעם תירוץ דעם תירוץ, אבער א געווענליכער מענטש אויב ער האט נישט קיין ספעציעלע רצון וויל ער נישט טראכטן וועגן דעם, וואס דארף ער טראכטן וועגן דעם? עס קען זיך אנהייבן צרות, ער טראכטן, אנהייבן צו טראכטן וואס ער דארף טון, אזוי טוט ער וואס, ווי זאגט מען דא אויף עברית, מה שבא לו, אז ער הייבט אן צו טראכטן קען ער שוין נישט טון וואס. יא. דא למטה הוא התחתון במדריגה שאין תחתון למטה ממנו. בענין הסתר אורו יתברך וחושך כפול ומכופל, עד שהוא מלא קליפות וסטרא אחרא שאין נגד הוויה ממש לומר אני ואפסי עוד. וואס האט מען געשיקט דא די נשמה? היינו דתכלית כל השתלשלות העולמות הרוחניים הוא בשביל עולם הזה התחתון, דאס מיינט תחתונים, די מדריגה איז התחתון, משכך עלה ברצונו יתברך, להיות נחת רוח לפניו יתברך כדאתכפיא סטרא אחרא ואתהפכא חשוכא לנהורא, ובשביל זה ניתן לאדם הכח והעוז שיוכל להתגבר על הנפש הבהמית. במילא קומט אויס אז דער מענטש מוז האבן גרעסערע כוחות. יא, אבער דא שטייט גאר א גרויסער יסוד. וואס מיר גייען ערשט לערנען. דאס איז וואס איך האב געזאגט, ס'איז דא דברים כדרבונות דא. כללות עבודה זו דבירור וזיכוך הגוף ונפש הבהמית הוא בדרך מלחמה. ואדם צריך לדעת כי הנפש הבהמית והיצר הרע הם שונאיו היותר גדולים וחפצים במיתתו הרוחנית. מען דארף וויסן אז ער איז א שונא. איר ווייסט אז מיר ליידן דא, מיר ליידן דא זייער שטארק פון די אראבער, דאס ווייסט איר, הא? איר ווייסט אז מיר ליידן דא זייער שטארק. איינע פון די הויפט פראבלעמען, ווייסט איר וואס איז די הויפט פראבלעמען? אז מענטשן רעדן זיך איין און זיי ווילן אנדערע איינרעדן אז זיי זענען נישט קיין שונאים. ס'איז דא צווישן זיי איינציגע מענטשן, און אויכעט פארוואס טוען זיי עס? ווייל זיי זענען מובטלים, זיי האבן נישט וואס צו טון, ממילא מאכן זיי צרות, אויב מ'וועט זיי געבן א גוטן דזשאב, וועלן זיי אנפאנגען צו מאכן צרות, איר ווייסט פון דעם? יא, ס'איז געווען ערשט א איד וואס איז נפטר געווארן, בערעס האט ער געהייסן, ער האט געהאלטן אז אלע צרות קומט ווייל די אראבער, ווייל די אראבער זענען, האבן נישט קיין, אה? יא, זיי האבן נישט קיין ארבעט, יא, צו געבן ארבעט, יא. און חאמאס, די אלע אנדערע, דאס איז, עס איז נישט. אבער די אידן וואס זיי געדענקען די אראבער פון אמאל ווייסן פונקט וואס זיי זענען. מיין באבע עליה השלום, נאך א 5 מינוט די זייגער. אה, נאך א 5 מינוט, כ'האב אנגעהויבן אביסל שפעטער. יא, מיין באבע עליה השלום איז געווען פון חברון. מיין באבע איז געווען פון חברון. ניין, זי איז געווען א אייניקל אויך פון רב, אבער פון א זון, נישט פון א צווייטן זון, פון ר' משה, ר' משה. איז זי געווען אין חברון, געווען א פיפטער דור פון אלטן רבי'ן, זי איז געווען אין חברון, האב איך געהערט אליין פון איר, אז די אלע אראבער האט מען געהאלטן פאר ידידים. אמאליגע יארן זיי צו דערציילן, אלע געמאכט אליין וויין. איז דער גוי פלעגט ברענגען די ענבים, פלעג ער ברענגען ביזן שטוב, און האט איבערגעלאזט די ענבים אויפן בוים, אז ס'זאל ווערן שטארק זיס, כדי ס'זאל ארויסגיין גוטע וויין. און זיי געהאלטן פאר ידידים, און שפעטער האבן זיי געהארגעט, זיי זענען אריינגעגאנגען צו די, זיי האט געקלאפט און געזאגט ס'רעדט דער און דער אראבער, מיר זענען דאך ידידים, מ'האט אריינגענומען און מ'האט מיט א חרב, מיט א פנים בפנים. איז זיי די אלטע אידן האבן שוין געוואוסט אז דער אראבער האט א געוואלדיגער כח פון מעמיד פנים זיין, און ער מאכט א רושם אז ער איז נישט קיין שונא. דאס איז דער הויפט פראבלעם. מיר ליידן דא פון דעם נאר צוליב דעם זאלט איר וויסן, נאר צוליב דעם ליידן מיר. דאס איז דער יסוד היסודות פון וואס מיר האבן דא צרות. וואלט מען געוואוסט אז זיינען שונאים, וואלט מען נישט געלאזט אריינגיין ארבעטן דא. און ס'מאכט זיך אזעלכע זאכן דא. ס'איז געווען נישט לאנג, אפאר חדשים, דאכט זיך אז ס'איז נאכנישט אויף איין יאר, וואס איינער וואס האט געארבעט אין בזק, אין בזק דאס איז דער גרויסע קאמפאניע פון טעלעפאנען, האט מיט זיין אוטא פון בזק האט ער זיי אריינגעפארן אין עטליכע מענטשן און זיי געהארגעט. געדענקט די מעשה? יא. האבן זיך אלע געוואונדערט, ער האט אים געגעבן פרנסה יארן, ער איז געווען א ארבעטארער, און מאכט ער אזעלכע. וואס איז דער אמת? דער אמת איז זיי זענען שונאים. נאר זיי קענען, דאס איז זייער כח וואס זיי פארפוצן. דאס איז די צרה פון נפש הבהמית מיטן יצר הרע. דאס איז א משל, דער אראבער איז א משל, דער נמשל איז דער יצר הרע אונזערער. דאס איז דער נמשל. דער יצר הרע איז מעמיד פנים אז ער זוכט נאר געשמאקע זאכן, וואס די עבירה, מיט זוכן א הכשר, מיט זען. צוביסלעך האט גיט ער ערשט פארשטעלן ווי אזוי דאס איז, צוביסלעך, צוביסלעך מיט די נישט, איך מיין נישט אין איין רגע, אביסל, אביסל דא, אביסל דארט, ווי עס פארשטעלן, יא. איז דאכט זיך אז דער היינטיגער היום יום רעדט אויך וועגן דעם, ניין? דער היינטיגער היום יום רעדט נישט וועגן דעם? וואס איז דער היינטיגער היום יום? איינער האט א היום יום ביי אייך? אז פריער איז ספיקות פון עבירות, אזוי צוביסלעך צוביסלעך, יא. וואלטן איז מיר ליידן פון די אראבער ווייל מיר לאזן זיך ליידן פון דעם יצר הרע, מיר רעדן זיך איין אז דער יצר הרע איז נישט קיין שונא, צאלט אפ דער אייבישטער אז די אראבער זענען שונאים און מיר רעדן זיך אויכעט איין אז זיי זענען נישט קיין שונאים. וואס מען טוט גיט אפ דער אייבישטער. ממש מידה כנגד מידה. איז ער זאגט אז דער יסוד היסודות פון הצלחה אין עבודת השם איז מחליט זיין אז דער יצר הרע מיט נפש הבהמית זענען שונאים. דאס איז וואס ער זאגט דא. נישט ווייניגער ווי די אראבערס. אה? נישט ווייניגער ווי די אראבערס, ווי די מוסלעמס. יא. דאס איז די שורשים פון די אראבער. מיר זענען, דאס איז די שורשים. אבער די נפש הבהמית איז דאך אויך זיך אליינס. ער רעדט דא וועגן, לאמיר זען וואס ער זאגט אפאר ווערטער, לאמיר זען. הנפש הבהמית והיצר הרע הם שונאי בעיותיו גדולים וחפצים במיתתו הרוחנית ובאים עליו בערמומיות לפתותו בחלקת לשונם ובחכמה גדולה מתנכלים אליו להדיחו מדרך החיים האמיתי ושמירת התורה והמצוות על ידי כמה ענייני היתר למלאות תאוות נפשו ולאט לאט מדיחים אותו מן ההיתר גמור אל ההיתר של בדיעבד עד שמרגילים אותו בכמה מיני תאוות ומפתחים ומרגילים בו את כח המתאוה מבלי שיוכל להעמיד על עצמו מבלי לאבדו גם להסתכל בענין שאין צריכים לראות בעין רואה ולב חומד נחלשו כוחותיו הרוחניים לעצור בעד המון רצונותיו הגופניים ונופל רחמנא ליצלן חלל בידי היצר הרע ונפש הבהמית. אשר על כן הנה כללות העבודה בבירור וזיכוך הגוף צריכה להיות בדרך מלחמה לנגד להם, אשר בכל דבר וענין אשר היצר הרע אומר הן, יאמר הוא לאו לעצמו. בכל דבר וענין אשר יצר הרע אומר לאו, יאמר הוא לעצמו כן, הן. אשר בהתנגדות הכללית הלזו מודיע ליצר הרע שהוא שונאו, ואשר ילחם עמדו. ער איז מכריז אז ער איז א שונא. פרעגסט א שאלה, דער נפש הבהמית וויל דאך, ער וויל דאך תאוות, ער איז דאך א בעל תאווה, וואס איז דאס שנאה? עס קען זיין אז דו ווילסט עסן, עס, אבער וואס מאכסטו ערמומיות? זוכסט עצות, עס איז היתר, דאס קומט נישט מצד דעם תאווה אליין, דאס וויל יענעם פארנארן, אפנארן יענעם קומט שוין פון שנאה. א מענטש קען זיך אליין, ער קען לעבן מיט א מצב פון זיך אליינס פיינט, פון מילא יענער וויל פיינט האבן, אבער זיך, אויב עס קומט א צווייטער וועלן זיינע מייסטערס איינרעדן מיט זיינע ביידע קען מען פיינט האבן, אבער זיך אליין. באמיתו של דבר איז טאקע די שאלה, איז די תשובה איז אז דאס איז דער יסוד, דאס איז דער, ס'פאראן א אבי הטומאה, ס'פאראן אבי אבות הטומאה. דער אבי אבות איז אז א מענטש מיינט אז דער אמת'ער איך זיינער איז דער נפש הבהמית. ער האט אויכעט א נשמה. בשעת א מענטש איז מכיר באמת אז דער אמת'ער איך זיינער איז דער נפש האלוקית, קוקט ער אויפ'ן נפש הבהמית ווי א צוגעקומענע זאך, און יעמאלט קען ער טראכטן אז ער איז א שונא. אבער אויב דער איך איז דער נפש הבהמית, איז א מענטש האט זיך פיינט. נישט קיין משוגענער, דאך א נארמאלער מענטש. דער יסוד היסודות איז וואס א מענטש טראכט אז דער איך זיינער איז דער נפש הבהמית. און דער אמיתו של דבר אז דער איך זיינער איז דער נפש האלוקית. ס'איז דאך א חלק פון אים. יא, ס'איז ס'איז דאך א חלק פון אים. ס'איז אפשר נישט זיין מהות, אבער. די נשמה איז אויך א חלק. די נשמה איז אויך א חלק. די נשמה האסטו יא פיינט, אבער די נשמה האסטו נישט קיין פראבלעם פיינט צו האבן. מ'דאווענט נישט און מ'לערנט נישט, מ'טוט עבירות, האסטו פיינט די נשמה. די נשמה האט אסאך מער צער ווען מ'טוט עבירה, ניין? נישט קיין חלק. סטיוו איז סטיוו, איז די זעלבע זאך. כ'ווייס נישט וועמען מען זאגט דאס, כ'ווייס נישט וועמען מען זאגט דאס. איז ער געווען א שוין געווען א חסיד האט געהייסן רבי זלמן משה, זלמן משה. זלמן משה היצחקי. ער איז געווען, ער איז געווען אין דעם דור, נפטר געווארן תשי"ב דאכט זיך, אזוי דאכט זיך. האב איך געהערט פון איינעם, איצט איז נפטר געווארן א משפיע האט ער געהייסן ר' משה נאפארסטאק, זי האט אים גוט געקענט, האט ער געזאגט צום לעבן צו געזונט, ער האט דערציילט ברבים אז זלמן משה איז געווען א אכזר, א אכזר אויף זיך, אזוי האט ער געזאגט, געווען א אכזר אויף זיך. מ'דארף האבן. דארף האבן אכזריות, דארף האבן אכזריות אויף ס'איז די אכזר אויפן נפש הבהמית, אבער א נארמאלער מענטש האט עס נישט, א מענטש איז צו גאט און צו לייט. א געשמאקע דאווענען, נאר א געשמאקע שטיקל קוגל וואס איז מין במינו אינו חוצץ. קארלין דערציילט מיר אז דער בית אהרן האט געזאגט אז ס'איז געווען א חסיד וואס איז געגאנגען מיט מיר ביים דאווענען טראט ביי טראט, ער איז מיטגעגאנגען, אז ס'איז געקומען שפעטער צו די קוגל איז ער געבליבן ביי די קוגל. קיין פארלאפן. פארשטייסט? איז דאס איז די עיקר, מ'דארף וויסן אז ס'איז א שונא. ווייסט אז מיר האבן דא געהאט איינעם וואס האט געהייסן סאדאט, נישט סאדאט, דער פון. מובאראק? ווי? מובאראק? ניין, דאס איז געווען אין אש"ף. אראפאט. אראפאט. דער אראפאט איז געווען אין די יו ען, גערעדט ווי א. געווען איין מאל וואס מען האט געמאכט א החלטה אין ממשלה אז ווי האט ער געזאגט הייסט ער? אראפאט איז א שונא. דענק איך אז ס'איז געווען עפעס פאר א פארברענגען האט מען גערעדט אז דאס איז די בעיה, אז דאס איז טאקע דער עיקר, אז מען פארנארט אונז אז ער איז נישט קיין שונא. ער איז נישט קיין שונא. מען קען היינט זען, מען קען היינט זען, היינט קען מען זען אפן, אז די אראבער, נישט וואס מען האט צוגענומען א מדינה, זענען פשוט, זיי שלאגן זיך דאך צווישן זיך און זיי הרג'ענען איינער דעם צווייטן, וואס האט דאס א שייכות מיט אידן? ס'האט נישט קיין שייכות מיט אידן. זענען פשוט די אכזריות פון ווער זאגט דא איז ערגער ווי זענען זיי שונאים, זענען בטבע שונאים. אה? דאס זענען רמאים, רמאים, זענען געפערליכע רמאים. געפערליכע רמאים. שמייכלען. יא, זיי שמייכלען, דאס איז וואס ער זאגט. אז דאס איז די נפש הבהמית זאגט ער, ער שמייכלט. אז מיר וויסן אז מיר זענען שונאים, אז מיר האבן א שונא אין זיך, וועט מען זיך אנדערש אכטונג געבן. רחמנא איז א קעניג וואס מקיים זיין.